Apay napanam manen? Napankami nagay-ayam ti basketball. Sino man kaduamon? Dagita barkadam? Apay, sino pay koma ti kaduak? Bastoska talaga. Katungtungka, talikudannak. Kanayonkay la nga kasta kaniakon, kanayonkay nga makaungay. Jan! Nabambannogan a ngarud nga naggapu taltalonen, siak pay ti agputed ti kayo. Jan! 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 Dida pay ammo tumulong trabaho ti balay. Apay, Tay? Apay, ania kukuam? Diyo pay ammo tumulong trabaho ti balay. Aglutlutok ti sidan idiay uneg, Tay. Apay ni manongmo napananna manen? Diak ammo, Tay. Pumanaw met, Tay. Kanayon a kastan, dina pay ammo tumulong ti trabaho ti balayen. Isu ngarud, Tay, tuwing agawidkon a bartek. Diak nagkurang ti pinangbagbagak a ta manongmo, pinagbasak pay ti kolehion, sinayangna lang ti pagkakataonna. Puro barkada met gamin isuna, Tay. Ta ammok, nakagraduaten ti kolehion ni manongmo, ta gayam a dimo sumsumrek. Isu nga sika, no kayatmo ti makalippas ti kolehiom, a dimo tultuladen isuna. Wen, Tay. Maammoak lang a madika sumsumrek, pagsardengenkan. Isu nga agbasaka, para kaniam met lang a toy ibagbagak kaniam, anakko. Wen, Tay, madik tultuladen ni Manong. Para kaniayo met lang a ta pinagadalyo, anakko, ta no agsapulkayo ti trabaho, madikayo nga marigatan. Agyamanak ngarud kaniam, Tay, ta pagadadalennak. Ammom met no kasano karigat ti panagbiagtayo. Wen, Tay, isu nga lalengak nga agbasa ta makaturposak. Nasayaat no kasdiay, isu nga dimo tultuladen ni manongmo. Sinayangna lang ti pagkakataonna nga agadal. Tay, datta ni Manong ne. Bay-am ta katungtungok man isuna. Sige, Tay, ta apanko pay kitaen a ilutluttuek. Wen, sige ngarud. Joel! Joel! Makan man ti biit, ta adda ibagak. Apay a, ania man ti bagayon? Apay napanam manen? Napankami nagay-ayam ti basketball. Sino man kaduamon? Dagita barkadam? Apay, sino pay koma ti kaduak? Bastoska talaga. Katungtungka, talikudannak. Kanayonkay la nga kasta kaniakon, kanayonkay nga makaungay. Ania ti kayatmo, makaayatak ti kasta nga aramidmo? Ania ti kayatyo, agburok iti balay? Madi nga kasdiay, ammom koma met ti tumulong ti balay, madi nga kasta, saka ka la agawid no mabisingka. Apay, pagawidak koma ngarud ketdi ti balaytayo. Uray koma met, no ammom ti tumulong ti taltalon, ta adda met ti kaduak. Ay, awan ti hiligko ti agtalon. Ania ngarud ti kayatmo? Pinagadalka ti kolehio, ania ti inaramidmo? Nakibarkada. Nalpas la ngaruden, ulitenyo man atan. Di nakalippaska koma met tatta ti kolehion. Di agtartrabahoka koma tattan. Idi matulongan koma met kabsatmo nga ad-adal tatta ti kolehion. Wen, basolko amin, madiak nga nakalippas ti kolehio. Sinayangmo lang ti pagkakataonmo nga agadal. Kasano no awanakton? Awan met ngarud ti ammom nga trabaho. Ammom, awan sabali maipamanak kaniayo. Ken no di, ata lang pinagadalyo. Isu nga madika koma nagluklukon ti pinagadalmo. Apay, madika pay maum-uma nga kaunget kaniak? Ay, madiak nga maum-uma nga mangibagbaga kaniam. Ta mahalkay nga annakko. Siak, naumaakon, kanayon la kasta ti bagbagayon, paulit-ulit. Bastoska talaga, kaasi nga anakko. Apay ni adingko, maysa la nga semester, makalippas suna ti kolehiyo. Manong! Manong, no sumampet ni Tatay, sabaykayonto nga manganen, ta nakalutoakon. Apay, napanan ni Tatay? Napan taltalon, Manong. Apay, adda papanam? Adda serrekko, Manong. Ummanak nga nangan tattayen. Uray siak, adda papanak. Pankami dumayo tatta ti basketball. Awan ati nga manongko. Sukatak man langanen ta sumrekakon. Madinsa ti bagbagik, a. Joel! Joel! Napananna ngata manen a diay? Tugaw man pay lang. Ni Christian, napan met simrek. Giddaak man pay laeng, ta madi nga talaga ti bagbagik. Ni, apay gan-ano kay tay? Agtrangkaso, agsabet tay. Aguray kay biit tay, a. Kakaasi met ni tatayko. Katatrabaho diay taltalon. No madiak koma nga nagloko nga nagbasa, adda koma trabahok tatta. Adda koma ti pangpadoktorko ken ni tataykon. Adda ngata agas ni tataykon, nakainum ngata sunan. Awan gayam ni adingko, napan gayam sumrek. Panko man gayam damagen ni tatayko no nanganen. Tay! Tay! Nangankayon? Wen, nalpasen a nangan tattayen. Uminumkay garud ta agasyon. Madi pay garud, ta intedko met ken adingmo tay kuartak nga balonna nga ageskuela. Tay, pasensiakayon a. No madiak nga nagloko koma nga nagadal ti kolehio, adda koma obrak tattan. Apay gan-ano ni Tatay, Manong? Agtrangkaso suna, ading. Uminum garud ti agas ni Tatay, Manong. Madi pay garud, ta umay paggatangko ti agasna. Agurayka, ta gumatang ti agasna. Uray ket adda pay met nga bati a balonko. Agurayka, Chan, ta di ba kaniayo ni manongmo. Isu nga kayatko koma nga makalippaskayo nga dua ti panagadalyo, ta ammoyo met ti panagbiagtayo. Awan met ti maipamanak kaniayo nga dua no di la nga ta pinagadalyo. Haankayo nga madanagan, Tay. Madi nga tultuladen ni Manong. Tay, adda koma ibagak kaniayo. Ania diay? Ikkandak pay koma ti maysa nga pagkakataon nga agadal, Tay. Ata ti kayatko nga mangngeg kaniam. Pasensiakayon, Tay, no naglokok idi. Tatta, madik nga ul-uliten, ay. Kitam ni adingmo, maysa la nga semesteren makalpasen. Wen, agadalka ulit, Manong. Sayang ti pagkakataon. Wen, ading, no sumaruno nga tawen, agpa-enrollakto ulit. Ne, sayaatenyo la ti agadalen, ta ata lang ti maipamanak kaniayo nga dua. Wen, Tay, agyamanak ta inikkandak pay ti maysa nga pagkakataon. Uray siak, Tay, agyamanak met lang kaniayo. Uray marigrigatankayo nga pagadalendak, madikay latta nga sumuko. Mahal na mahalkay gamin nga dua. Salamat, Tay.